Lawv nyuag cov kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg me viv ncaus sawv daws nyob saum huab saum cua. Ib zaug no kuv tuaj muab tshuaj rau ib tug me tub mob mob yuag yuag daj daj, tuaj kom kuv muab tshuaj kuv twb muab rau nws twb ho zoo me ntsis, nws yuav rov qab tuaj nqa tshuaj na. Kuv tsom rau nej saib os, kuv rov qab tuaj txiav kuv tus xyoob daj no, yawg laus hlawv teb, yawg laus hlawv teb, nws muab hlawv kub hnyiab tag lawm es kuv lam muab thaij thaij li no rau sawv daws saib, sawv daws pom no ho pab nrog kuv tas kiv rau kuv lub YouTube me me thiab os. Nias lub tswb thiab nias txoj kev zoo siab rau kuv thiab. Kuv lub tus ntiv tes tej dag kiv rau kuv thiab, kuv thiaj mus thaij thaum twg kuv mus muab tshuaj no ces kuv thiaj thaij qhia sawv daws. Kuv niag yawg laus hlawv teb muab ua kub hnyiab tag li no lawm os. Es kuv hais rau qhia sawv daws paub os kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg.